Videoan ko muna rito. Ang ganda rito. Ito na kami sa Pukutiyama City. Ito yung Pukutiyama Tower eh. Ayan. Ayan. Kakain muna kami rito. Ayan. Diba? Ayan. Dito kami ngayon. Kakain kami. Yes. Sarap dito po. Kawaii moとれこれお父さんの父の日、私と友達新しいジャケット、よそ行きの骨春夏用と秋冬おしゃれ、こなれとる。ほら、お父さんいつも。 May kami sa labas ngayon eh. Kaya kasama ko sila. ちょっと待って、つままんと、つままん。これ自分で石の剣と石の。Si Shoma ako. Mga ganda na Shoma. トモさんが食べてる。紙ビジュアルチックスってことかな。ちょっとすいません。あ、お母さんこれ赤身や赤身。赤身。これ写真だけ撮ってライオンめっちゃ入ってる。なんでかで言いたい。ステーバンロース。はい。Sarado na yung mga ibang ano. Kasi nga 8 ano na eh. 8:30 na rito eh. Ito pamangking ko. Ayan yung sama ng kapatid ko. Ayan sasakyan niya yung Alphard. Tayo talaga sa Japan pag gabi na. Ayan pag gantong oras. Alas 9 na kasi rito eh. Alas 8 lang sa atin. Ayan o. Diba tahimik na. Yung dalawang pamangking ko. Dami na gabay ko.